Streaming short series RCTI Plus gratis. Nanya-nanya lagi, ya buat elo, kebahagiaan elo, supaya elo bisa dapet hidayah, jabatan elo nanti di pekerjaan elo bisa tinggi, kemudian dijauhkan dari kejahatan, biar elo pokoknya bahagia terus deh. Doanya buat Deli semua, Mak. Lah buat emak apa? Aja Hali, kalau emak pan udah bau tanah. Udah, Pok, sabar, Pok. Jangan oi-oi jrot lo ya, jangan ikut campur urusan rumah tangga orang. Hah, rumah tangga? Empok kan jomblo, jomblo yang pernah kawin. Ih, emang bukan gue, orang rumah tangga orang, ya bukan gue. Gimana sih lo? Awas lo ya, jangan ikut-ikut. Udah, sabar, Pok. Malu dilihat orang, malu, sabar. Gak ada. Sabar, ngelus bibir. Di, sini, bukan di sini. Sini. Oh, sini ya? Bukan sini. Ih, lo, awas ya. Jangan coba-coba ngalangin gue lo. Awas. Aduh, tuh orang gampang banget panas kayak radiator kehabisan air. San. Ya, kenapa Bang Jali? Saya mau nanya, emang benar ada hubungan sama Bang Opi? Oh, Bang Opi. Iya. Waduh, gawat. Enggak, jadi Bang Opi itu... Kumpet. Untung aja tuh orang kagak ada tuh janda laundry. Kalau ada, itu gue udah oi-oi jrotin. Gue masukin mesin cuci, gue keluarin, gue peres, gue setrika, gue lipet, gue masukin plastik, gue... Apa itu janda apa kemeja? Daster. San. Udah aman. Cucunya Nyi Blorong udah pergi. Tuh, itu Pomuna kenapa sih marah-marah? Ah, dia mah ampun kalau udah marah. Jangankan orang, pohon aja dimarahin kering sama dia. Oh, kalau gitu makasih deh Bang Jali udah ngumpetin saya. Iya, sama-sama. Nah, mumpung nggak ada orang nih, saya mau nanya, sebenarnya ada hubungan apa sih sama Bang Opi? Bang Opi? Sebentar Bang Jali. Halo? Oh, orangnya udah datang? Oh iya, suruh tunggu ya, sebentar lagi ke sana. Iya, makasih. Yuk. Bang Jali, maaf, saya pamit dulu, saya udah ditungguin klien. Klien? Iya. Kang Laundry ada kliennya? Maksudnya itu Bang Jali yang mau danain laundry saya. Oh iya. Ya udah Bang Jali, makasih ya. Kalau gitu saya pamit dulu ya Bang Jali. Oh iya. Ah. Iya, yuk mari Bang Jali. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang paling penting, begitu ikan baung ini sadar, lo langsung minta cerai. Nggak bisa, Pak. Tija harus dengar dulu penjelasan dari Bang Opi. Alah, penjelasan apa lagi? Bapak tuh ngeliat sendiri, dia itu ngelamar si Santi. Girangnya minta ampun waktu lamarannya diterima. Tuh, kan baung bangun tuh. Mama, ini ada apaan rame-rame ngebesan? Pa, Mama minta cerai. Apaan? Iya, cerai. Gara-gara kamu. Pingsan deui. Udah kenceng nih, kagak mungkin dibobol maling. Bismo. Iya. Mau kemana sih lo ngebut bener? Lagi buru-buru, Po. Mau manggil dokter. Dokter? Emang siapa yang sakit? Bang Opi pingsan. Dari sore belum sadar-sadar. Hah? Bang Opi pingsan? Gue kenapa? Oh, pasti gara-gara digebuk ya sama Pak Haji, iya? Bukan Pak Haji yang gebuk, Po. Tapi Sobret. Gebuknya pakai balok. Po, tar dulu. Tapi dia udah sadar nih. Dia malah pingsan lagi, Po. Gara-gara Podija. Kenapa? Podija minta cerai sama Bang Opi. Oh. Dija? Minta cerai sama Bang Opi? Jadi malah girang. Eh, malah girang Po Munah mah. Ya iyalah, kan berarti sebentar lagi Bang Upi single lagi. Ya iya kalau Bang Opi masih hidup. Orang sampai sekarang aja belum sadar-sadar, Po. Ye, ini orang gimana sih? Bentar seneng, bentar sedih, ntar bener seneng lagi, sedih lagi. Stres sekali Po Munah ya. Sembarangan, apa lu kata? Ngatain gue stres lu? Lu sembarangan. Mak. Mak. Isi. Ah, cuma sini makan bareng, Mak. Ngapain masih gini aja, Mak? Ih, kan emak masih berdoa. Lu makan duluan aja ya. Ah, Mak doa lama banget. Dari habis maghrib sampai mau isya doa nggak kelar-kelar. Ketahuan buat susahnya, Mak. Malu sama tetangga. Mak, ngapa aja sih yang didoain, Mak? Pakai nanya-nanya lagi. Ya buat elo, kebahagiaan elo, supaya elo bisa dapet hidayah, jabatan elo nanti di pekerjaan elo bisa tinggi, kemudian dijauhkan dari kejahatan, biar elo pokoknya bahagia terus deh. Doanya buat jadi semua, Mak. Lah buat emak apa? Aja Hali, kalau emak pan udah bau tanah he. Mungkin bentar lagi dipanggil sama Tuhan Yang Maha Kuasa. Yang penting buat lo, nih hidup lo masih panjang, iya. Ya pokoknya gitu deh. Untuk lo yang penting. Ternyata banyak banget doa emak buat Jali. Makasih ya, Mak. Iya, sama-sama. Oh, biar jadi anak yang baik ya sama orang tua. Dan yang penting, lo tau nggak? Nyak nggak akan berhenti-henti ngedoain lo biar dapet jodoh. Jodoh istri yang soleha, istri yang sayang sama suami, dan sayang sama emak juga. Panjang umur, Mak. Jodohnya telepon. Halo, Assalamualaikum. Iya, heeh. Mama, pokoknya Papa nggak mau bercerai sama Mama. Papa sayang banget sama Mama. Mama. Nggak usah. Paling dia itu acting. Ma, Mama, Ma, Mama, Mama. Papa nggak mau bercerai dari Mama. Salah Papa apa sama Mama? Apa salah Papa? Alah, pakai nanya lagi lu. Lu tuh nggak nyadar ya. Lu tuh udah nyakitin hati istri lu. Nyakitin apa Papa mertua? Alah. Lu tuh udah mengkhianati cintanya istri lu. Hah? Lu tuh berselingkuh di belakangnya Dijah, iya kan? Hah? Pura-pura kaget lagi lu. Saya benar-benar kaget Papa mertua. Iya, benar-benar kaget. Karena lu tuh ketahuan belang lu, ha? Apa yang lu umpet-umpetin kebongkar. Alah lu itu. Gue itu tahu. Yang lu umpet-umpetin tadi itu, yang lu cari-cari di lemari itu apa tadi ya? Surat-surat, iya kan? Mau nikah lagi kan lu? Mau nikah lagi? Mau nikah lagi? Sama siapa? Ah, kok jahit termulut lu. Dijah nggak mau dimadu, Bang. Kok manggil abang? Manggil papa dong. Sekarang abang pilih. Kalau abang mau berumah tangga sama dia, hubungan rumah tangga kita sampai di sini. Mama. Mama. Mau nyusul lo. Mama, mama. Seneng banget Muna lihat Bang Upi udah siuman. Padahal Muna bawain obat banyak banget buat Bang Upi. Hih? Bodoh. Ih, Bang Upi. Bang Upi, Muna seneng banget deh dengar kalau Bang Upi mau bercerai sama Ija. Jadi kita kan bisa deket-deketan lagi, bisa oi-oi crot lagi. Siapa yang mau deket-deketan sama lo? Gue gak demen. Ih, Bang Upi kok begitu sih? Ih, Pak Haji, makasih banyak ya bantuannya. Oh, saya udah paham sekarang. Papa mertua dengerin omongan saya. Papa mertua nggak pernah setuju sama saya kalau...